أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца бицунеб букӀана гӀасилъабазул хӀакъалъулъ, нилъеца баянги гьабуна маликиябги, шайтӀаниябги гӀасилъаби кинал рукӀунилан абун, нилъеца бицинеги бицана, гьел рукӀин бищунго цӀикӀкӀараб мунагь ругел, гьеле гьеб тартибалда, тӀоцебе маликияб, хадуб шайтӀанияб, гьанже хадуб бачӀуна сабугӀияб или сабигӀиябил абула. Гьеб кинабха? Гьеб буго доб хищнийил абураб гьелъул магӀна. Гьеб цингиги гьеб мунагьалде гъорлъе ккола киналниги гьеб гӀалхул чан гьабулеб хӀайваналъул гӀадинаб поведениеби. Гьелдасан ккола инсанасул, ай, гӀадамазул цоцадехун букӀунеб доб ццин, ай, ненависть. Гьеб гьелде жанибе уна, ай, рекӀелъ бугеб хъулъи, ай, рекӀелъ досдехун бугеб дагӀбабай, досдехун бачӀунеб тушманлъи, гьеле гьеб гьелдеги уна. Гьеб буго жагьилияб заманалда гӀадамазул букӀараб жоги, ай, дин гьечӀеб мехалъ рукӀана гӀадамал цоцалгун тушманлъи гьабулел, щия-щия гурун дозул дин букӀинчӀелъул. Дин гьечӀого дозул ракӀал цо гьаризеги кӀоларо. Щия гурун ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда хитӀабги гьабун: «لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم», дуца гьаб ракьалда бугебщинаб жо кьунаниги гьел цолъизе абун, гьел цолъуларила абун, «ولكن الله ألف بينهم», амма ТӀадегӀанав Аллагьас гьезул ракӀал цо гьарунила. Ай, гьеб буго Авсги Хазраджги, ай, кӀиябго къабила Мадинаялда букӀараб. Гьезда гьоркьоб тушманлъи букӀана гӀемераб заманалъ, 100-200 соналъ букӀана гьезда гьоркьоб тушманлъи, цоцалгун рагъделаги рукӀана гьел, бусурманлъараб мехалъ гьел лъугьана диналъул вацаллъун. Ай, исламалъ гьел лъугьинаруна диналъул вацаллъун. Гьединго асар бачӀана авсазул цоязул рахъалъан ягьудияс тӀамула цояв хазражал какизе. Хазражал какараб мехалъ хазражазул ццин бахъуна, гьеб мехалъ добго жагьилияб заманалде нахъ руссуна рукӀуна, ай додинаб къагӀидаялда жагьилияб заманалдаго букӀараб жахӀда багъарула дозул, гьеб мехалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дозде аскӀове вахъа, дозде цеве вахъараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Дунги цеве вукӀаго жужеца гьеб байбихьула бугел бела», – абун. Гьел цингиги бусурманав чи гьеле гьеб рекӀел жахӀдаялдасан, гьелдасан инсан рикӀкӀалъизе ккола. АсхӀабзабиги, радияллагьу гӀангьум, мисалалъе босун, Абу Бакр Сиддикъ, радияллагьу гӀангьу, бусурбабазул халифа вугеб мехалъ, вачӀуна цояв Абу Бакр Сиддикъихъе. Абу Бакр Сиддикъица гьадин гьесда къотӀула. ГӀумар асхӀабихъе, ай, Абу Бакарица хӀукмуги къотӀун къватӀире инаго, дозде данде ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, данде чӀвала. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабица, радияллагьу гӀангьу, гьикъула: «Киса рачӀина ругела?» «Абу Бакр Сиддикъидасан рачӀина ругела», – абула. «Щиб ккарайила?» – абула. «Гьадинги кканила, гьадинаб хӀукмуги къотӀанила досила», – абула. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабица, радияллагьу гӀангьу, дов чи кквезеги ккун, Абу Бакр Сиддикъихъеги вачун абула, гьасул хӀукму гьадинисала букӀине кколела абун. Гьеб мехалъ дов чи гӀажаиблъизеги гӀажаиблъун дос абула, ай, Абу Бакр Сиддикъица, ГӀумар асхӀабица абураб тараб мехалъ, гӀажаиблъизеги гӀажаиблъун дос абула: «Дида лъаларила нужер халифа кинаяв вугевали». Абу Бакарищ ГӀумарищила абун. Гьебмехалъ Абу Бакар Сиддикъица радияллагьу гӀангьуас абула, гьесие бокьанани халифа гьев вугила абун. Ай гьесие бокьанани гьев халифалъун вахъинила абун абуна Абу Бакар Сиддикъица, ай дица гьесухъе халифа кьелила абун. Щия-щия гурун дозул ракӀал букӀана, исламалъ цо гьарун, цоцазде жахӀда букӀинчӀо, цоцал кваназе, цоцазухъ бугеб жо бахъизе дозие къваригӀунги букӀинчӀо, дозул мурад букӀана дин цебетӀезаби. Гьединго Абу Бакар Сиддикъица ГӀумар асхӀабида радияллагьу гӀангьуасда абула, мун халифалъун вахъайила, мун вугила къуватав. ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуас досде абула, мун вукӀине кколела халифа, щия гурунани мун вугела бищунго лъикӀав, дир къуват дуе кумекалъеги букӀинела абула ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуяс. Амма лъикӀаб къагӀидалда балагьани, бищунго къуватавги, бищунго лъикӀавги, бищунго цеветӀуравги Абу Бакар Сиддикъ радияллагьу гӀангьу вукӀана, бищунго къуват бихьизабизе хӀажалъараб мехалъ, ГӀумар асхӀабцин радияллагьу гӀангьу тамахлъараб мехалъ, Абу Бакар Сиддикъица жиндирго къуват бихьизе гьабула, ГӀумар асхӀабиде радияллагьу гӀангьуасдаги абула жиндирго машгьураб рагӀи: «Ле, ГӀумар, жагьилияб заманалда къуватги вукӀун, гьанже загӀип толайищ мун вугевила», – абун. Гьеб буго тӀоцебесеб. Гьелдаго релълъун гьебго сабугӀияб мунагьалде жанибе уна зулму гьаби. Ай, диналъул вацасе зулму гьаби. ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго хӀадису къудсиялда: «Ле, дир лагъзал, дица зулму гьабуна хӀарамаб дирго нафсалъе, нужеда гьоркьобги хӀарамаб гьабуна». Гьеб зулму гьабиялде жанибе уна, диналъул вацасде зулму гьаби букӀа, ракьалдалъун зулму гьаби букӀа, цогияб жоялдалъун зулму гьаби букӀа, батӀалъи гьечӀого. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаб буго: жиндирго гуреб ракь зулмуги гьабун босанани, рокьоб гӀанасеб манзил, гьедигӀан гьитӀинабцин манзил гьес зулмуги гьабун ракь босанани цонигиясул, гьев инсан анкьабго зобалда, ай, анкьабго ракь тӀад баччизайилла гьесда къиямасеб къоялъила абулеб. Гьеб батӀалъи гьечӀо, нухалъул ракь кквей, цоги-цогияб ракь кквей, гьелъул батӀалъи гьечӀо, гьебги, гьебго мунагьалде жанибе уна, гьелдасан инсан рикӀкӀалъизеги ккола, гьебги зулмуялдасан ккола, зулмуги буго бищунго кӀудиял мунагьаздасан, гьелцинги нилъ гьелдасанги рикӀкӀалъизе ккола. Гьединго гьел сабугӀиял мунагьаздасан ккола би, чи чӀвай. Чи чӀвай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаб буго, бищунго тӀоцебе, къиямасеб къоялъ гьикъизе бугеб суал буго биялда бараб, чи чӀваялъул хӀакъалъулъ. Ай, доба цоги хӀадис буго, бищун цебе какил хӀакъалъулъ цӀехезе бугела. Хадур гӀалимзабаца абулаб буго, какил хӀакъалъулъ бищунго цебе цӀехезе буго дов инсанасда хурхараб жоял, дов инсанасда хурхараб жоялъул хӀакъалъулъ, ай, дов инсанас гьабураб гӀибадат, дов инсанас гьабурабщинабниги жоялъул, жоялде балагьанани, бищун цебе хӀисаб-суал гьабизе бугеб жо буго как. Гьа, дов инсанасдаги, цогияв инсанасдаги хурхараб жоялъул бищун цебе цӀехезе бугеб жо буго би. Гьелцингиги биги тӀезе бегьуларо, чиги чӀвазе бегьуларо, хӀакъ гьечӀого, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьабураб куцалда. Бусурманав чиясул биги цӀакъго хӀарамаб буго тӀезе. Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьуяс, абулаб буго, КагӀба-рукъалде валагьизеги валагьун, долдехун хитӀабги гьабун: «Ле, КагӀбайила, мун ТӀадегӀан Аллагьас хира гьабун бугела, мун хирияб бугела. Амма дудасанги хирияв ТӀадегӀанав Аллагьас бусурманав чиги гьавунила». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаб буго: «КагӀба-рукъ гамачӀ-гамачӀккун биххизаби бигьаяб бугела Аллагьасда цебе чи чӀваялдаса». Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадисалда абулаб буго: чи вукӀуна жиндирго диналъул гӀатӀилъиялда, ай диналда жанив вукӀуна гьев чи инсан чӀвазегӀан. Ай чи чӀвазегӀан. Гьелцинги цоги хӀадисалда абулаб буго, чуролалил мунагьаде гъоркье кколела гьев чи чӀвай. Гьелъ абулаб буго Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуяс, чи чӀваялдасан тавбу букӀунарела. Ай, нилъеца гьеб баян гьабун букӀана, Ибну ГӀаббас гьеб рагӀиялдасан хадуб нахъвуссанила абун цояб рагӀи, Ибну ГӀаббасица гьеб абунила, дов чиясе чи чӀвазе бокьунги букӀун абураб бугела гьебила абун, нилъеца гьеб баян гьабун букӀана. Гьелцингиги гьев чи чӀваялдасан нилъ рикӀкӀалъизеги ккола. Гьанже бачӀуна суал, гьев инсан кафурав вугони щибха букӀунеб? Кафурав вугонаниги инсан чӀвазе бегьуларо. Зиммияв вугонани хасго чӀвазе бегьуларо. Зиммияв чӀварав чи вуго жинца къотӀи хвезабурав чи. Зиммияв чӀварав чи исламалдасан рикӀкӀадегӀанав чи вуго. Щия-щия гуронани гьесие бусурбабаца божилъи кьун буго, мун чӀвазе гьечӀела абун буго. Гьеб цингиги биги тӀезе бегьуларо, гьеб тӀезе хӀакъ гьечӀого. Мисалалъе босун, цониги чи чӀвазе кканани, гьев чиги чӀвазе бегьуларо цеве ккарав чияс, гьев чи чӀвазе кканани, гьенив вукӀине ккола имам, гьев имамас хӀукмуги къотӀун, гьев чӀвазе имамас вихьизавурав чияс чӀвазе кколеб куцалда чӀвазеги чӀвала. Амма хутӀараб къагӀидаялда чи чӀвай, гьеб буго исламалъ гьукъараб жо, гьелдаса нилъ рикӀкӀалъизеги ккола, гьебги уна сабугӀияб мунагьалде жанибе. Гьединго тушман, цоцал къуватас загӀипав кванай, гьебги гьелдего жанибе уна. Гьале гьаб кинабниги мунагьалде нилъ балагьула ругеб мехалъ, гьаб сабугӀияб мунагьалде жанибе нилъ балагьула ругеб мехалъ, гьениб батула гӀемерисел мунагьал, гьеле гьеб жагьилияб заманалда жагьилиял гӀадамаца гьабула букӀараб. Ай, гьеле гьел мунагьал гӀадамаца гьарунани, гьелъул магӀна буго, гьаб исламалда жаниб бугеб жо, ай, исламалъ гьезие бачӀараб жо жибгоги тун, дорехун гьел гӀадамал руссун ругела абураб жоялде тӀоритӀел гьабула гьелъги. Амма бусурбаби рукӀине ккола цоцазул вацлъиги гьабун, гьеле гьел мунагьадасан рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъун. Гьел мунагьалдасан рикӀкӀалъизе захӀмат букӀуна инсанасе. Гьелъ гӀалимзабаца абула буго, мунагьал инсанасул нафсалъе бокьулеб букӀинчӀебгӀани гьеб гьабизе, гьеб гьабичӀого теялдалъун гьезие кири щвеялъул польза букӀинчӀеб. Ай, цо чиясе бокьула буго, бокьула гьечӀо цо жо гьабизе. Гьесие гьеб жо гьабизе бокьулаги гьечӀого, гьес гьабичӀого гьеб танела абун, гьесие гьелъул кири щвей букӀунищ? БукӀунаро. Дов инсанасе бокьулеб жо дов бугеб мехалъ, дов инсанас дов жо Аллагьасе гӀоло жибго тараб мехалъ, гьеб мехалъ гьесие гьелъухъ кириги щола. Амма дов инсанас дандеги ккечӀого, дов жо гьабичӀого танани, мисалалъе босун, вуго цояв загӀипав чи. ЗагӀипав чи вуго, дос абулаго, жив къуватав вукӀаравани, дица досухъаги бахъизе букӀанила, гьасухъаги бахъизе букӀанила, ай гьединаб дов щиб гьабула буго инсанас. Гьединав инсанасе гьединаб бахъараб гӀадинаб мунагьги букӀуна. Гьев инсан гьел мунагьалде жанивеги ккола. Гьел цингиги ниятги букӀине ккола, гьел мунагьалдасан рикӀкӀалъизе, нилъер ракӀалъе гьел мунагьал рокьананиги, гьел мунагьалдасан нилъ рикӀкӀалъизе ккола. Ошибка ккечӀого букӀунаро, гьединаб жо инсанасдасан ккечӀого букӀунаро, хӀатта асхӀабзабазул, радияллагьу гӀанхумазул, ккана гьединал жал. Гьел цингиги гьединаб жо ккараб мехалъ, инсанас сразу тавбу гьабизе ккола. Зулмуги гьабун ракь босун бугонани, гьеб ракь букӀаралъуе нахъе биччазе ккола. Мисалалъе босун, нухалъул ракь босун буго жанибе, нилъер тӀибитӀун бугеб жо, нухалъул ракь жанибе босун буго, гьеб нухалъул ракь жанибеги босун, гьениб минаялъул къед бан бугонаниги, гьеб къед биххизеги гьабун, жиндирго границаялде бахъизе ккола гьев инсанас, зулму гьабизе бокьун батичӀонани. Гьеб гьениб бугогӀан заманалъ гьесие мунагьал рачӀина-рачӀинаги рукӀине руго. Анкьабго зобал жанивги къазавизе вуго гьев. Гьеб нухалъул ракьила абун, хасги гьабун, гьебги рехсола буго Ибну ХӀажарица. Нухалъул ракь жанибе босе, гьеб хӀадисалде жанибе кколела абун. Гьел цингиги гьеб жоялдасан нилъ рикӀкӀалъизе ккола. Хасго гӀаммаб ракь босизеги бегьуларо. Гьединго машгидалъул букӀа, цоги-цогияб, цохӀонигияб босизеги бегьуларо, гьелдаса нилъ рикӀкӀалъизеги ккола, гьеле гьеб сабугӀияб мунагьал гьабиялдалъун гӀадамазда гьоркьоб отношениеги хола. Гьелъ абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас, ТӀадегӀанав Аллагьас гьезул ракӀал цо гьарунела, амма ракьалда бугебщинаб жо кьун букӀарабгӀаниги гьезул ракӀал цолъизе рукӀинчӀела, щия гурун дозда гьоркьоб тушманлъи ккун буго. Гьеб тушманлъи ккараб мехалъ, гьеб тушманлъиялдасан рикӀкӀалъизе гьев инсанасе букӀине ккола гьелдасанги цӀикӀкӀараб даража бугеб жо. Гьесда гьелдасанги цӀикӀкӀараб даража бугеб жо алжан батула буго, гьелцинги гьев инсан гьелдасан рикӀкӀалъулаги руго. Гьелцингиги абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, кӀиго диналъул вац цоцалгун кӀалъачӀого лъабго къоялдасан цӀикӀкӀун чӀезе бегьуларо. Гьезул бищун лъикӀав вукӀайила абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бищун цебе кӀалъазе байбихьарав. Бищун цебе кӀалъазе байбихьарав бищун лъикӀав вукӀунила абун. Гьеб хӀадис буго дуниялалда хурхараб жоялъе, ахираталда хурхараб жоялъе гуро. Нилъеца ахираталда хурхаралъе бицун букӀана, гьеб баянги гьабун букӀана. Дуниялалда хурхараб буго гьеб хасги гьабун, щия гуронани сабугӀиял мунагьал гьарураб мехалъ, гьеб хӀадисалде жаниве ккола. Исламалда бугеб, досие бугеб долъухъ, ай, гьеб жиндиего бугеб хӀакъ жибго теялдалъун бугеб кири гьесда бихьараб мехалъ, гьев бищун цеве гьесул квер бачинеги уна. Гьелцинги нилъеда лъазе ккола ислам бищун цебе лъикӀаб къагӀидаялда, гьеб лъикӀаб къагӀидаялда нилъеда лъараб мехалъ нилъее бигьалъула, нилъее зулму гьабурал гӀадамазда тӀаса лъугьине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьел киналниги мунагьалдасан рикӀкӀалъизе, ТӀадегӀанав Аллагьас малъа рукӀинеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.